Esaki ta prome reunion oficial cu Parlamento di Aruba ariba locual cu ta e ya, e reto cu a presenta su mes pa locual cu ta e taxistanan, den sentido di bisa na momento cu un minister a tuma un decision cu e ta bay cambia a base di un MB, un ministeriële beschikking, e ta bay haci cierto cambionan pa locual cu ta e dunamento di permiso of otorgamento di permiso di taxi, pa locual cu ta yega na e proceso di traspaso, cu e no ta bay automaticamente mas of e no ta bay manera cu e tawata ta. Corectamente bisa, nos ta den un reunion di comision, locual cu mi por comparti ta cu e preocupacion t'ey. E preocupacion a keda, e preocupacion no a cambia y manera cu mi a declara desde inicio, Marco, dia cu tabata tin protesta aki dilanti, e reto di mas grandi ta e falta di dialogo. Momento cu bo ke trece un cambio, punto un ta, bo tin cu cuminsa na haci un preparacion di sinta na mesa cu esnan cu e cambio lo bay afecta y di dos, laga mi duna un splicacion en corto, un ministeriële beschikking no, e cambio cu bo haci den un MB no por ta no na fabor di esun cu ta afecta. Dus den e caso aki no tin un cambio cu a sosode den ley. No tin ningun ley cu a bin kinan of un wijziging cu a bin kinan pa nos bay trata. Anto naar aanleiding, dus ora cu bo haci cambio di ley einan, e minister automaticamente ta bisa: "Ok, door cu e ley a cambia, ami tambe ta cambia e maneho." Awor kinan el a bin cu un MB, el a trece un cambio cu en si eigenlijk, bo bisa, ta practicamente contra e ley y a la vez tambe e no ta na beneficio di esun cu ta afecta. Kemen, los di discusion si e cambio ta bon of no, e proceso completo no ta cuadra. E manera di maneha no ta tin y decision tambe manera mi ta wak, obviamente sin ta tin conseho huridico debido, ta pone unda cu nos ta awe. Tin hopi preocupacion bou di area di transporte, mi no ta papiando di taxivergunninghouder so, por lo general, tin hopi cosnan cu mester wordo drecha, pero na momento aki, locual cu ta duidelijk, ta cu e standpunt di minister a base di declaracion y post di social media, paso awendia esey ta manera cu e minister ta traha, subi publico dot away, pero parlamento mes no hay un documento, kemen no tin respet pa e organo di mas halto. Bo no a bin parlamento busca ningun sentimento di parlamento of habri discusion of informa nos cu bo ta bay haci cambio, ta sali post riba Facebook kico e resultado di reunion ta cu e taxistanan. Y a base di post nan bo ta wak cu duidelijk cambio na locual cu ta MB y no tin intencion di hasi y al contrario el a informa cu tin mas MB na caminda. Dus mi laga mi pone asina, nos ta casi mesun caminda unda nos tawata ta ariba dia cu e proceso protesta nan a inicia y awor aki nan diahuebs, si mi no ta equivoca, diahuebs awo si minister lo tey den un reunion di comision cera. Anto esey tambe mi a comparti cu mi ta kere ta hopi importante si, mirando e envergadura di locual cu tawata e protesta, impacto economico, impacto turistico, y pa tin claridad cerca tur hende, lo tawata importante si si nos por a haci un reunion cu tawata publico. En todo caso, e presidente di comision di transporte a yama un reunion di comision cera pa diahuebs pa minister bin informa nos, mi ta supone, pa su sentimento of preocupacion of idea no bin comparti cu nos prome cu el a tuma decision aki. Pero pa mi nos ta status quo y no ta. No tin ningun cambio practicamente, MB ta riba mesa mesun cos y no a bisa: "Ok, mi ta tuma un espacio, mi ta hala, mi ta trek nan terug un rato, laga mi bay sinta na mesa cu intencion si cu nos ta yega na un acuerdo cu otro ki cambio nan nos por haci conhunto." Esey no ta sucediendo y tin hopi cu a wordo comparti den comision, esey mi no por comparti publicamente, pero ta preocupante, Marco, e manera di maneha. Imagina bo un minister, anto bo no a sinta na mesa, anto bo ta yega hisa benta un cambio y bo ta ni tene cuenta cu e cambio cu bo ta treciendo eigenlijk no ta na fabor di esnan cu ta impactado, e cambio ta impacta y esey bo no por hasi. Si e cambio ta bay afecta nan, bo mester por ta sa tambe cu bo no por introduci y bo mester haci un cambio di ley pa e por ta vigente y na momento aki esey no a sucede.